Hola a todos, bienvenidos. Hoy vamos a hacer una clase muy cortita pero muy efectiva para un problema que poco hablamos pero que es bastante común y es el dolor y la tensión en la mandíbula. Los músculos de la mandíbula son muy fuertes y suelen tensarse de manera inconsciente y esto sucede más que todo en la noche. Cuando esto sucede en la noche, lo primero que va a ser común que en la mañana nos despertemos con dolor de cabeza o también hace que sufra muchísimo nuestros dientes. Entonces, esta clase es ideal para hacerla en la noche antes de dormir para evitar esta situación. Siéntate en una posición cómoda, yo lo estoy haciendo en mi esterilla, pero puedes hacerlo también en una silla. Vamos a cerrar los ojos un momento. Toma un momento conciencia de tu cuerpo, de este momento presente. Me gusta hacer esta pausa previa antes de los ejercicios que vamos a hacer. Generalmente cuando esto nos pasa, el bruxismo, es la mayoría de las veces por estrés. Siempre va a ser recomendable tomar contacto con nuestra respiración, con nuestro cuerpo. Habitarnos y percibir cómo nos estamos sintiendo. Esta clase, estos estiramientos o movimientos son muy específicos para el bruxismo, pero si los acompañas de clases de yoga constantemente, también es una forma de poder prevenirlo, evitarlo. Abre tus ojos y lo primero que vamos a hacer, con tus pulgares los vas a llevar como en medio o justo arriba de la mandíbula, como en ese huequito que forma nuestra sonrisa. Vas a separar los dientes de arriba de los de abajo, es decir, relaja tu mandíbula. Y vas a empezar a hacer un masaje circular. Puedes hacerlo con tus ojos cerrados. Y al mismo tiempo conectando con tu respiración. Cambia hacia el otro lado. Mientras inhalas y exhalas de forma consciente. Para el movimiento, soltamos las manos. Y el siguiente es un estiramiento de la mandíbula también. Y lo que vamos a hacer o lo que consiste en desplazar la mandíbula, la parte inferior, hacia un lado. Allí lo vamos a sostener por aproximadamente 8 respiraciones y luego cambiamos desplazándola hacia el otro lado. Yo te recomiendo que esto lo hagas frente a un espejo que te va a ayudar a corroborar que lo estés haciendo de la forma correcta. Vamos a empezar juntos por el lado derecho. El rostro se ve súper raro, no es algo muy estético. Y lo vas a hacer, desplazas hacia el lado derecho de manera que sientas el estiramiento del otro lado. Y sosténlo allí durante 8 respiraciones. Vas a sentir como un tirón del lado izquierdo.
relaja, vuelve al centro y cambia hacia el otro lado. Y acompáñalo con tu respiración consciente. Relajas. Y ahora puedes sentarte tal cual como estoy yo. Yo tengo un bloque debajo para no molestar mis rodillas. Puedes hacerlo también en una silla. Y columna larga, entrelazamos atrás los deditos de las manos, empuja hacia atrás y hacia abajo los brazos y proyecta la cabeza hacia arriba de manera que sientas que estás estirando toda esta zona anterior del cuello. Relaja la mandíbula, la boca ligeramente abierta y respira aquí. Es muy sutil, pero es un estiramiento que se siente en la mandíbula, parte anterior del cuello. Cierra tus ojos o mantén tu mirada tranquila hacia un punto. Relajas. Relaja tu cabeza, observa un momento tus sensaciones. Y vamos a repetirlo, pero esta vez sacando la lengua. Lo mismo, pero sacando la lengua. Posiciónate, empuja hacia atrás y abajo los brazos. Proyecta la cabeza como la mirada hacia arriba, alejando el mentón del pecho. Saca tu lengua. Inhala y exhala allí. Ojos cerrados. Y despacio soltamos. Soltamos manos, relajamos la cabeza. Y vamos a hacer el último estiramiento, que no es directamente de la mandíbula, pero sí que nos va a ayudar a relajarnos mucho. Y nos colocamos de pie con los pies al ancho de las caderas, un poco más separados, lo que tú necesites. Dobla las rodillas todo lo que sea necesario, de manera que tus manos toquen el suelo con facilidad y no haya demasiada tensión en la parte posterior de tus piernas. Abraza tus codos. Chequea que tu cabeza esté completamente relajada, tu cuello largo, la coronilla de la cabeza proyectada hacia el suelo. Y algo que a mí me ayuda también es hacer un movimiento como simulando un péndulo, como moviendo suave de lado a lado el tronco. Deja que sea la gravedad que hace el trabajo y no te resistes. Si hay mucha tensión en la parte posterior de tus piernas, dobla incluso más tus rodillas. Y despacio vamos saliendo. Puedes volver a sentarte en una posición cómoda. Cierra tus ojos. Percibe nuevamente tus sensaciones. Lo que se siente habitar tu cuerpo. Prestar un poco de atención
a esas zonas que nos estaban haciendo una alerta. Abre tus ojos. Espero que estos ejercicios y estiramientos te sirvan para mejorar o ojalá eliminar completamente el bruxismo. Comparte esta práctica con quien sientas que lo necesita, con quien sepas que sufre de esto. Y guarda, coméntame también qué tal te ha parecido. Gracias por haberme acompañado.